Welcome back to the YouTube channel. Mawai cameras kodi pano tikuendera pati ku Strait of Hormuz pa nkhondo ya Iran, Israel komanso America. Tikuendera pati tiziyendera limodzi. So anyway, ife ndithu nthawi zonse timakupatsani ndithu ma information kuti tiziyendera limodzi tizoonanso kuti chichitika nchani kunjako. So pakali pano tinakamba nkhani kuzana ndi Iran kuti inaperekanso ndithu 14 points. Poyamba tinapereka 10 points koma pano ndithu inapereka 14 points. Atakana 10 iwo anawonjezeraso follow kaso 14. like sitisa ya koma tikwezaso ikikaponso ina amene ndikupereka ma 14 points. Koma no ma points onsewo ndithu anali makamaka okhudzana ndi kuti Iran makamaka like kufuna kuthetseratu nkhondo, like nkhondo kuti itheretu tisenlane komanso ma sanctions. Iran ayichotsera ma sanctions ake komanso blockade ija iliko ija ayichotsepo ngati akufuna kuti tikambirane nkhani ya nuclear. Nkhani ya nuclear mmene ndithu munalibemo komano anango awuzoti ngati mufa imene ikhale included ndikuti muchotse blockade ija kenako ndithu tione kuti tipanga bwanji. Koma nkhani ndikuti it's actually towards ma negotiations kukambirana towards the peace. Olonjika ku mtendere makamaka ku Middle East. So here's what happened exactly. Ma points ndoti ndabwino ndithu koma chabe kuti America makamaka sikufuna. Okay, anhambire awapakira points but ma points ndabwino kwambiri. Iran yazo okay inu za uranium zanu zichanchana, but I mean it's fine, we can freeze it. Yeah? Uranium ndipanga freeze palibe so kuonjezerapo so ichina so yai. Koma ndoti I mean angokhala komano for 15 years it's fine. Komano inu ndi kuti mukuyena kuti muchose ma sanctions amene is this. So ndi ma points abwino ofuna kuti nkhondo ithe kukhale mtendere. Komano mmene kuzana kuti a Trump makamaka anapanga so respond ayankha a dziko la Iran. Koma chabe kuti ku dziko la Iran makamaka sanapange publish, makamaka sana lingeze kuti America yayankha chani. Komano Iran yatsimikiza kuti yalandira mayankho kuchokera ku America kudzera ku Pakistan. By the way, munkhani zinaso ndithu lero America pacha inalanda ship ya yochilo Tuska ya Iran, ma crew members amene anali mmene momo amene ndithu apeza kuti awapereka tsopano kudzera ku Pakistan. Like anthu ano ndi awa tsopano kupereka ku Pakistan kuti abwerere ku dziko la Iran. So nkhani ndi imene ndithu pamene ndithu tikuyenda. Komano Iran after yapereka yauzoona kuti akulu ife tsopano pamene ndithu tasamba manja. Kwinako ngati mukufuna ndikuti mufuna nkhondo, I think ndithu mutha kupanga zimene mathazo. Komano to be honest, ife ndithu babatamalizaso palibe so no beating around the bush, palibe so zizungula makuti izi no. Basi ngati mufuna, ngati simufuna, ngati mukuona zoti makuti zanu zimenezo it's fine. Koma ife tathanazo basi palibe so blah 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 blah. Right? So panopa mina just for a context, like tingonjezera pang'ono chachitika pano chonena kuti America after kupanga attack dziko lija la Iran, iwo America ndi Israel, Iran kubwezera and zimene amapitula zase zinatheke zinthu zonse zitatu ka follow. Komanso nkupeza kuti Iran nkugwira so Strait of Hormuz zapezera kwenda kuti global economy, dziko lapansi lapendekeka. I mean everybody alesa kudziwa dziko lapansi lapendekeka, like kupendekeka nchi right? Mafuta chani zonse zikuvuta kwambiri, zapendekeka zinthu zija. So America ndi nkhani nokuti ikuyenda panga decision kuti tipitilize kuipanga ba attack Iran. Koma panopa zapezati Iran yagwira gwi. Okay, it's either kuti
mubwera kamene mupitiriza kwa pakadali pano sindili zinthu zasinthika kale panopa chilichonse chasintha kale. Okay, yeah, ndoti petrodollar deal ikupanga so mona UAE nayonso naitopaso I mean mafuta sopano izigulisa kwa inaliyesa amene akuafuna, not only kuti yachanja madola iwo ndithu akupanga they are in process. You understand what I mean? Yeah, UAE nde something chino chake chasintha, dziko la sintha. Takamba dzulo zokhuza ndi Spirit Airlines kwa America yatsekedwa nkhani yake mafuta, jet fuel wakwera kwambiri, ndege sikwanitsa basi anthu 17,000 ntchito zatha. So pamene tili pano ndipona kuti it's like pafinye nde it's either America itha kupitiliza koma sakudziwa kuti akapitiliza kumene kuchako chingachitika nchani. Amuzula kwambiri, like amufinya kwambiri kapena akwanitsa magoals awo, komano it's like zokayikitsa zoti America sopano ingakwanitseso panopa kuti I mean kuti zimene zolinga zawo zitheke zokayikitsa. So panopa akudya imula akuganiza kaya kuti Irani tipitilize kapena tisiye pompa, zithire pompa koma zikathira pompa amene zindikaiza kunokoza wanangeka kale. You understand? So tikuchoka pa ife tikuchoka pa sign tikuchoka. Okay, tachoka pa chapoti tingaigonjesa bwanji Iran from my discussion na minute. Tingaigonjesa bwanji Iran, tingala ndi bwanji uranium wao Iran, tingachose bwanji boma lao, tingagwese bwanji boma lao, tingagwese bwanji ma ballistic missiles awo. Okay, tachoka kumene kujako, tachoka ma discussions amene aja tafika pa chapoti kuti tingakambirane bwanji ndi Iran kuti timvane. Yeah, I mean zimene zose kuti Iran tingakambirane nayo bwanji, kuchoka pa chapoti tingagonjese bwanji Iran mukakhala kuti mukuyenda bwinobwino ndi nkhondo imene ikuyendera. So America pele pakesi makhaso ndi zina zake, for even JD Vance anafusaso nkhani kuzana ndi guys palitu mukuti zida zathu zilipo bwinobwino ali ndi ma concerns akudandaula akuti ndi ufulu wake ufusa kuti guys zizi ngati mungayembeso kachiwiri koma mukuti kuli bwinobwino zida umpani ya zida akudandaula. Okay, so ndi nkhani yonena kuti akufusa mafuso ambiri. America kuzifusa mafuso tipitilize kapa tisapitilize, koma Trump akudzimva bezoti mmadziwa chinthu chino chinzimu choyipa chinthu chakati ayi Irani sinamvebe pain yayi ine Irani amene simene maganizira amwene yayi ndimene Iran ndimene a Trump akunenera. Koma no ayafuna ayabe pang'ono. Okay, lero abwesa message yona kuti pa Strait of Hormuz chimetenga chitike pano chino kuti tizaperekeza mashipi mjadutse basi mjadutse palibe so amene anga nyine mfia and amene anga libanga attack ndikuti mine tirani tumuonetsa arafa azaperekeza. The president calls this a humanitarian mission in the Strait of Hormuz to try to get these ships out of the Persian Gulf. Here's what he wrote on Truth Social. For the good of Iran, the Middle East, and the United States, we have told these countries that we will guide their ships safely out of these restricted waterways so that they can freely and ably get on with their business. The ship movement is merely meant to free up people, companies, and countries that have done absolutely nothing wrong. America isikudutsa bwanje yoka afuna aperekeze mashipi no. Okay, I mean sikuri anthu angabe makapteni oendesa maujinaja mashipi aja zima steamers sikuri angapite padamene pachapo. Anyway,
pana interview mmodzi mwa makapteni kwafunsa kuti akulu mungatenge riski mukhoza kudutsa bwinobwino atakhala kuti America atakuza ndi mudutsapo no ana no sitingadutse captain amene palibe amene awesera kukhala hero. America ifuna iphwanyise masitima ayena. I'm sure you're hoping for some good news. Would you want to try and cross through the Straits of Hormuz without coordination with the Iranian authorities, even if the US says they'll put together an effort to guide ships out? Would that be something that captains like you, a decision you'd want to take? Well, regarding this, the latest news, first of all, let me tell you that we have a clear written instruction from our company office: do not pass the Strait of Hormuz. So we are waiting for instructions. Of course, my company would never take this decision at the moment until unless everyone assess the situation. They know that it is clearly safe to transit the Strait of Hormuz. At the moment, there is no, concrete information regarding the safe passage through Strait of Hormuz. So we are still waiting for the instructions from office. And of course, once we have the instructions, so as a ship captain, it's my duty as well to assess the situation, to obtain all the necessary information and approvals from various authorities and whom to contact and what all information to gather prior transiting through Strait of Hormuz. Dzose sitima so inaso ya Kenya ya police lo asonepo. America ifuna kuphwanyisa masitima ayena. Iyo ndi in the name of tikuperekezana. You understand? Komano a Trump akufuna Iran nakuti imene ndi mukhanga mukuyambisa nkhondo during ceasefire. Komano a Trump afuna yambitsira kumene koko. Akhalenga kuti azipanga bimakani zidusabe pa kana afterwards akangoti pa kana kwa basi yambika kunyanja. You understand? Nkhondo tejejoka kuntunda yapita kunyanja. Anyway, pamene tili pamene baba ndithu. And guys, kandi mene wambiti pitiriza kupasana ma update iso. Tikupanga tikutolera ma update iso makamaka akhuzana ndi ku Mali. Kumene kundithu zigawenga zina zikuoneka zoti tinakambaso zakhuzana ndi general wina amene anaphedwa amene kumene tilongosolaso amene kuti tinvetse kuti AES ikuchita bwanji. Guys, thank you so much, Malawi cameras.